Wel, da ni yma ym Mhenmai Mawr ar hyn o bryd, a fel allwch chi weld tu ôl i ni, mae nifer fawr o'r lonydd sy'n arwain fyny tuag at ardal sychnant wedi cau, a'r cyngor i bobl sy'n byw yn y tai draw fancw yn yr ardal hon, dyn nhw ddim yn cael dychwelyd i nhw oherwydd y pryder yna ynglyn â'r Tanau gwair. Rwan, tu ôl i ni yn fanna, mi allwch chi weld mynydd Nghonwy. Dyna lle ddoe oedd y fflama mwyaf, dros 200 erw o dir wedi cael ei effeithio yn ôl y diffoddwyr tân. A fel o'n i sôn, di pobl ddim yn cael dychwelyd yn ôl i'w tai ar hyn o bryd, a dyn nhw ddim yn gwybod pryd fydden nhw'n gallu gwneud hynny. Dros nos mi o'na ryw 8 injan dan yma a 4 cerbyd sy'n gallu helpu y diffoddwyr mynd i ardaloedd fwy cul. Ar hyn o bryd felly, di pobl ddim yn cael dychwelyd i'w tai, dyn nhw ddim yn gwybod pryd fydden nhw'n gallu. A'r diffoddwyr hefyd yn dweud mae'r pryder mwyaf ydi cyfeiriad y gwynt. Os di'r gwynt yn newid cyfeiriad, mae yna bryder ynglyn â'r rheini sy'n byw mewn tai neu lawr yn y pentre. Ond mae pobl rwan yn aros i weld pryd fydden nhw'n gallu mynd adra a nifer yn aros am ragor o fanylion. Lliwiau llachar, cartŵns ac blasiau sy'n swnio fel losin. Gyda chwarter o bobl ifanc rhwng 11 oed a 16 wedi trio feipo, mae llawer yn dadlau bod fêps yn apelio gormod at blant. A nawr mae yna gynlluniau i geisio mynd i'r afel ar broblem, gan gynnwys fêps mewn pecynnau plaen, cuddio fêps o'r golwg mewn siopiau, a chyfyngu ar ddisgrifio blasau fêps fel losin. Y nod yw gwarchod plant drwy wneud fêps yn llai deniadol, ond a fydd hyn yn rwystro plant a phobl ifanc rhag ei defnyddio. Falle os maen nhw'n llai deniadol a falle mae siops ddim yn rhoi nhw fel reit mewn llygad pobl, ddim reit yn y blaen. Mae llawer o pobl oedran ni yn neud a hefyd y holl lliwiau. Fel chi'n gweld nhw ar y stryd, maen nhw jyst yn lliwiau fel hardd bron pawb just yn defnyddio nhw a mae'n mor just rowns o lle, ti'n mynd mewn i tawn a mae pawb bron cael un mewn llaw nhw. Fi'n meddwl mae pobl jyst yn cael eu atynnu at y lliwiau a'r blasu. Dros yr wythnosau nesaf, bydd Llywodraeth Cymru a Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn gwrando ar y farn ar y newidiadau cyn iddyn nhw ddod i rym. Bydd rhaid aros felly i weld pa newidiadau fydd a faint o effaith allan nhw gael. Diwrnod pontio yn Ysgol Maes Garmon. Cyfle i ddisgyblion blwyddyn 6 weld eu hysgol newydd o fis Medi ymlaen. Mae diwrnod pontio yn lle da chi'n dod o ysgol gynradd i'r ysgol uwchradd a da chi'n fel gael blas o be mae'n fel. Dwi'n edrych ymlaen i fynd at blwyddyn 7. Oedd hi'n bach yn nerfus fy ar y bws, ond rwan dwi'n iawn. Heddiw wnaeth i wneud hanes, Saesneg a fel stwff fel hynny. O gyfarfod athrawon newydd i ymweld yr ysgol am y tro cyntaf, mae diwrnod yma'n helpu disgyblion i baratoi ar gyfer y cam nesaf. So ti'n trwy'r enw chi a fe'n dosbarth chi. A chyfle i ofyn cwestiynau i ddisgyblion blwyddyn 7 sydd wedi bod yn yr un sefyllfa ddim mor bell yn ôl. Be sy'n digwydd os dwi'n mynd ar gollad fel y diwrnod gyntaf? I dweud y gwir, os mae'n ar y diwrnod gyntaf, mae yna lot o mentors o gwmpas sydd yn gallu helpu ti a athrawon. Se mae'n yr wythnos gyntaf a bod ti'n hwyr i'r dosbarth, be beth nhw'n dweud fel? Ar y diwrnodau cyntaf, os ydych chi'n hwyr bydd yr athrawon yn deall a fyddwch chi yn cael deud pa gwersi sydd gennych chi nesaf. Be sy'n digwydd os da chi ddim yn trwy'r gwaith cartre ymlaen ar amser? Cychwyn y blwyddyn, da chi'n cael fatha llyfr bach, sydd fatha dyddiadur gwaith cartref. So mae yna y dyddiad, da chi'n rhoi lawr beth yw'r gwaith cartref, pryd mae fod mewn erbyn, a yn y noson i chi, beth sydd chi edrych trwy'r llyfr. O'r ysgol gynradd i'r ysgol uwchradd, mae'n gam mawr cyffroes y bydd nawr yn teimlo'n ychydig yn llai brawychus i'r disgyblion hyn.